Om ne lapis. Of kay laro pa man ang layo na tuwa mo pa yun. Kay na ba ito sa tuwa mo sa mga wala ni dai ba mo ko. Leo ta to pe lo ai pu mo nu ai lo mala. Usi pa ko. Mata
pachipachi olengwa kama mai pau ichfale mori fa after chele bune pese mata mofia